T'as presque failli t'en tirer, Tombeur. J'espérais tellement mieux de ta part. T'étais vraiment obligé de la tuer? Qui? Ta chienne? Le kleps artificiel d'un réplicant? Mais qu'est-ce que tu crois? T'aurais pu avoir pitié? Eh ben, c'est peut-être pour ça qu'aujourd'hui tu es là, et que moi, je suis ici. Et maintenant, si tu me disais ce que tu fais ici, Tombeur, tu sais comme je peux être méfiante. Je suis juste venu jeter un coup d'œil. T'es venu admirer le panorama, c'est ça? Oui, c'est ça. Bien sûr. À moins de 50 mètres de ton ami Clovis et de la navette que vous avez détournée. T'es pas très convaincant, Tombeur. Tu vas me descendre ici? C'est un endroit comme un autre. Tu veux qu'on fasse le test maintenant? Voyons plutôt si tu peux répondre à cette question. Quelle merde! Yo, man! Je me demandais quand t'allais venir. Oui, il m'a fallu un moment pour comprendre qui j'étais vraiment. Ta peau, elle te protège. Et vous, Sadik, vous êtes pas un tueur? Ma femme, elle est morte. C'est à cause d'un Blade Runner. Et je veux me venger, man. Alors, ya, man, maintenant je suis un tueur. Je comprends. Mais tu veux savoir? Ben, tuer des gens, ça aide pas des masses, man. La navette marche maintenant? Il manque plus que du jus, man. Y'a Clovis qui veut te causer, man. Rapport à la famille. J'ai dit que t'avais assuré et que t'avais droit à revenir. Y'a forcément des trucs ici, man. Genre un vieux noyau de réacteur, n'importe quoi qui fasse une étincelle. Le générateur, il marche avec presque tout, man. Assuré, là. Va dedans voir Clovis. Il lui reste plus beaucoup de vie, là. Bienvenue, mon frère. Nous n'avons que très peu de temps. J'ai parlé à Sadik. Il est en train d'installer le noyau nucléaire. Excellent. Et vous avez quelque chose pour moi? Je voudrais vous demander... des données sur l'ADN? Il n'est plus chasseur. Il est rentré dans son foyer. Il est temps de partir, mon ami. Où est-ce qu'on va? Là-haut, mon frère. Dans les colonies de l'espace, au paradis. Mais cette fois, les souvenirs qui resteront, ce seront les nôtres.